Bom, saludo todo mundo. Ami é Negro da Workout. Bem-vindo na, na minha programa, na nosso programa Negorila TV. Hoje nós está com Mini Blá para falar de sexo, de virginidade e tudo cena. Então, um aplauso para minha irmã Mini Blá. Ah. Eh, Mori Mini Blá. Que tal, que tal? Feliz, feliz. Feliz? Sí, ¿no? No, no, te, te tiro, acércate un poquito. Así, Obrigado así. para o programa, nha mano. Obrigado. Então, Mori, como está? Feliz, tudo direito. Tudo direito? É, bom, direito, direito não, amor. Esse ano ali, chuva que chove, limária está lá com fome, com sede, hum. com mandioca. Mano, está ali, com fé na já, com fé na já. Ah, Gustavo, Gustavo está tranquilo, com style, com... Não? Eu acabei, nha mano, é vida, é sim. Vale, então, a mim tá falando com alguém que hoje não tá falando de sexo. De sexo? Sim. Foda, nha mano. Eu creio que para maior de 18 anos, mas. Já, mas tudo alguém que tá hoje a programa de Negro da TV é maior de idade, Foda-se. não? Se o Flávio não tá falando de sexo, não é mais quente. Não, não tá falando de sexo. Fala, que fácil. Bom, também. Vale, então está fixe. Bien, diretamente não tá aí com pergunta. Minibla, com quanto anos que você perde virgindade? Com cantando quem perde virgindade? Fora, nha mano, eu queria perguntar um pouco personal, nha mano. Mas já que está no programa, eu entrar um pouco de show. Bom, nha mano, perde virgindade com 7 anos, nha mano. Com 7 anos, já. 7 anos. 7 anos. 7 anos de idade, está dava na começa talento. Para não tá brincava de mamãe e papá. Não tá lembra assim uma coisa que fora gosto ele para brincava de fosse. Quando ele mamãe e papá. Sim, nha mano, eu sempre me era papá, nha mano. Sempre me era papá. Sempre. Por isso lá que vem nome de papá blá, batoi. Ah. Ya, nha mano, sempre ya tá brincava mamãe e papá. A vezes não tá, a vezes também não tá brincava um brincadeira que chama sucundida. Não tá sucundido, não tá falando, pode! Esta buscar te que coca. Mami nunca cacham. Pa monta tá sempre na broca tava com mis. Mami conta sucundi não loca lá que loca não tá chama um loca e lá não tá chama que tá brinca, nha mano. Que tá brinca, que loca lá. Como cada vez que manda que loca não tá dando começa, nha mano. E que loca lá que tem nem Deus que tá que tá encontrando assim. Nem Deus que tá achando lá, nha mano. Que tá achando. Tu tá pensando só tamuca com 7 anos. Moço. Que ele pensa, que ele é pensalidade, mentalidade de um menino de 7 anos. Nha mano, eu consegui buscar, nha mano. Mano, tá vive num copo pobre, nha mano. Hum? O gosto de brincadeira gosto de é que assim, mano, em cima com os antigos, hein? Que gosta de todo menino de 7 anos tem brincadeira para jogar para ali, e vi, vi, videojogo, e tem um monte de merda. Agora naquela época lá nunca tinha nada, nha mano. Então, Nada. então só muca. Só camisa que tem, nha mano. Então tem que tá, passava nha dia a dia com mulheres. Não gosta de 7 mulheres. 7 anos. Primeira resposta. Mini Blata perde virgindade com 7 anos. Assim é. Mas, você fazer sexo só com mulheres? Como? Se não fazemos só com mulheres? Sim. O que, que classe de pergunta é essa, nha mano? Boca tá andando. Não, te entendeu, pô? O que tá fazendo só com mulheres? Boca ainda tá repetindo. Repite, mo, É, please. é, Mini Blá, você gosta só de mulheres? Claro que gosta só de mulheres, mo. Que pergunta de merda é essa, nha mano? É. Não, eu vou, se gosta só de mulheres. Claro que gosta só de mulheres. Mas, bom, um dia que travesti fala comigo e tal, Ah. mas não passa nada. Só papo comigo e já está. Mas começa com levantar a leve gosta de para não ser comer, bom, mas só mulheres. Só mulheres. Só mulheres. Só mulheres. Vamos, vamos. Não sei. Vamos ver se você está começando muito temprano a fazer sexo. Não Yeah, sei, pode desviar no caminho. Não, não, minha mano. Está bem viado. Está no caminho correto. Então, você faz amor só com mulheres, nenhum cena estranho na boa história, desde 7 anos até 22 anos. Contam, contam. Não está ali para olhar, para ouvir. Fala. Bom, minha mano. Venga. Já que não está no programa, não está falando só verdade, realidade. Claro. Não está flow. Não está lembra um dia, minha mano, que não vai outro, que não futa mangue. Então, e mangue gostava na um saco de mangue, bateu, então mangue tá pesa um monte. Então já nunca pude levar aquele mangue lá, ti chega lá na casa, para onde caminhar era longe. Então não há burro para caminho, mano. Não há burro na caminho, mano, para burro não para carga, não tinha casa. Não pode só carga, hein? Só carga, acabou pensa, mas não faço outra coisa, mas não faço nada. Põe nada. carga na burro. Carga na burro. Vai. Riba burro. Riba burro. Sim, abaixo de rabo burro. Para entender. Pamodi nho nho ten kusa di ki nho ten No, no, tene no. ki nho kre. Bon, enfin. Kontinua. Nton, nu po buru la, ti ki un dia, Margalhães panha buru, mara tras di si kasa. Mara tras di si kasa, tudu dia di noti Margalhães ta da buru na komisa, nha mãe. Tudu dia di noti, ta da buru na komisa. Ka ten, ka sta un dia ki Margalhães ka fai da buru na komisa. Bon, ti ki un dia, sai gadu bai, ka sai gadu staba moku pa nda. Sai gadu bai, staba moku bai go, ba panha bura ku sta na tras di kasa di Margalhães. Bai atxa Margalhães, so ta da bura na komisa, nha mano. So ta da bura na komisa. Mos, sima Margalhães oia Sagadu, Margalhães panha kaseka ta subi, Sagadu fla si, Margalhães, ka nhu prekupa, puxa bu da-m puxa, i pa isu ki N ben. Puxa bu da-m puxa, i pa isu ki N ben. Kel é história verdade? História verdade sima vida mesmo nha mano. No, história bu ta conta história sima bu staba lá. Si? Então bu ta muka burra. Mos, N fla Margalhães e Segado, na un momento N fla mini bla, ami N contadu N ata conta. Si es conta mintira, ami tambe N ata conta mintira. No, mas bu ta fladu sima bu staba lá. Então bu ta conta história sima me bu staba lá, presente. Oh, ma N ka staba lá, mos. Si bu ka, dja li, ma N ka staba la. No, no, vale, vale. Ka wese ku meda li, sima no se ku meda gosi li. Dja N fla ma N ka staba, bon. Ok, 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 sta fixi. Konklusion, Mini bla ta muka burra. Mos, Enton, mos, historia, eh, eh, eh. historia programa dja kaba, enton. Mos, komporta mo, N ka kre faiti ku bo, han. Si seguridadi, eh. Mo, ma N ka kre faiti ku bo ki N ata flau. Bu ka ntenden? Bu atxa bu ta ben na programa Negro da TV, bu ta sai ku merda, bu sta dodo. Si bu, no, si bu kre pa no sai ku faiti bu fla nha mano. Bu kre pa no sai ku faiti? Mira, mejor, mejor sai. Si bu kre pa no sai ku faiti flan. Bu No, kre? no, nunca kre. Encima ke bu ta muka burra, bu ta bai ku ku bakandesa. Mos, seguridad, venga bai. Bai na nha programa paske je ne veux pas, je n'aime pas ça. Tu veux ici parler de, de conneries. Comment tu peux faire quelque chose comme ça? C'est pas bien. C'est les animaux. Toi, tu es un homme. Tu peux chercher quelque chose mieux. Mo dja li, pabia ku mi na kriolu si bu ka kre pa no se ku medu. Tu parle avec moi, tu, tu parles avec moi François. Tu, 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 que, tu, tu, tu penses que je ne parle avec, avec toi. Tu penses que je ne comprends pas que je te dis mi. Hum? Je comprends tantôt. Je comprends tantôt. Ke bu sai di nha programa? N ka kre xatia. Ei, moço, ei, mo, tranquilo, mo, N ta brinka ku nha mano. Brinkaba no, brinkaba no. Ei, ei, mo, ta, moço. Bon algen, si bu korta di kel video li, dan like, komparti tudu sena i fla, Ne Gorila, N kre otu programa di otu pregunta. Si bu ten pregunta, poi na komentariu ke pregunta ke bu kre pa Ne Gorila fase, autor gen mini bla o no importa ke merda. Enton, dan like, komparti, nu ta oia na kel. Nha otu programa de Ne Gorila TV.